Amen. Nous sommes en train de passer à un temps périlleux. Nous passons pendant des moments difficiles. Pas seulement le Cameroun, mais tout le monde entier. Le panier de la ménagère est dans la souffrance. The basket of the houseman is in danger. La ménagère ne s'en sort pas aussi facile. The houseman does not get an easy problem. Donc c'est un moment assez difficile. This moment is so difficult. C'est un moment où il faut savoir comment se tenir avec Elohim pour surmonter cette période-ci. It's a moment you want to how to overcome these periods. Si on veut revenir à la jeunesse, If you want to come back in de Genesis, ce que je suis en train de dire, what I'm saying, ceci avait commencé avant la Coupe du Monde dernière qui est passée. is that in the last World Cup. La dernière Coupe du Monde, The last World Cup, c'était 2017. 2017. Je crois que nous avons encore les récoltes. You see how we have. Où j'avais avancé cette parole, c'est par la grâce de Dieu. That's about this world by the grace of God. Où j'avais dit ceci, que nous devons faire très attention et beaucoup prier. That we need to be careful and pray, Lord. Nous devons beaucoup prier. We need to pray, Lord. C'est parce que voici la reine du ciel. She's the queen of this Elle heart. avait dit qu'elle avait arrêté la Coupe du Monde ainsi. We will hold the cup of the world this Je way. ne sais pas si vous allez suivre ça. Elle a soulevé la Coupe du Monde. We will hold the cup of the world. Elle va passer au travers de cette Coupe du Monde-ci pour amener une crise mondiale. It's going to pass through World Cup to bring world crisis. Et juste après ça, ça sera, je veux dire que c'est une période qui avait déjà commencé, mais la Coupe du Monde devait l'établir. It is a period that has passed the World Cup to establish. Ça devait apporter une crise mondiale où beaucoup de gens devaient souffrir et pleurer. It will bring a world crisis that people will cry and suffer. Et de nos jours, nous sommes en train de vivre ça. Today we are living it. Le panier de la ménagère, ça fait comment? Ça pleure. The basket of the husband is crying. Parce que plus le temps passe, les choses deviennent comment? Difficiles. As times are going on, the things are so difficult. Dans les marchés, peu importe les domaines, No matter on the ne people, parvient plus à s'en sortir. we can come from it. Je peux plus donner même 5 000 francs à une femme pour la cuisine, c'est comment? C'est difficile. You can give 5,000 per woman to cook, it's so difficult. À l'époque, quand tu donnais 2 000, tu t'asseyais, tu étais un pacha. When you give 2,000, you just sit down and wait. S'il faut employer ce mot. Mais de nos jours, tu commences à donner même 2 000 à une femme. Je ne croyais pas ça jusqu'au jour où moi je suis allé au marché. I did not believe that until they went to the market. Quand c'est plaignait, c'est que tu dois, je suis allé au marché, j'ai prié de I went to the market when she was complaining. So, les choses deviennent comment? Difficiles. Things have become so difficult. Mais il y a une clé It's a key pour sortir de là. to come up. Et ceci, le monde va encore souffrir juste pour peu de temps. The world is going to suffer for a little while. Parce que cette difficulté est sur le point de s'arrêter. That the God is coming to get us. L'autre jour, j'ai essayé de faire un programme en disant, toi qui es commerçant, toi qui es ici, toi qui es temps, viens te faire inscrire, on va parler ensemble, je vais te donner des assurés. Je me suis rendu compte que ça n'a pas intéressé les gens. Ça m'a fait que ceux qui étaient là, je suis parti jusqu'en profondeur. Et puis, nous sommes présents, je nous multiplie, nous allons nous Je remplace à Dieu pour le message que l'homme de Dieu vient de vous donner. Vous avez dit, si le peuple qui écoute ma voix s'humilie et prie, se répand. Donc ça veut dire qu'ils écoutent ma voix, ils se répandent, ils s'humilient et ils font comment? Ça veut dire que la voix qu'ils ont entendue a changé leur mentalité. Ils se sont humiliés et ils ont prié. La Bible dit Dieu viendra guérir la nation. Ça veut dire que quoi? La guérison et la solution viennent quand le peuple est attentif à ce qu'on lui dit. Ça veut dire qu'il prête attention à la voix. Et maintenant, il marche selon les instructions de cette voix-là. C'est ça qui va apporter quoi? La délivrance. Un exemple assez simple. Okay. Souvenez-vous de Ninive. Souvenez-vous de la cité de Ninive qui vivait dans la débauche de beaucoup de choses, où Dieu était en colère contre eux, il voulait les détruire. Mais il a eu compassion d'eux, il a choisi son prophète qui
Jonas. You had compassion. Que Bonnes annonçait la repentance. For announcing the repentance. Enfin, donc il met une parole en Jonas, il dit, va leur dire. You put the word in. Parce que s'ils ne font pas ce que toi tu vas dire, je vais les détruire. If you don't listen to what Lui dit, Jonas est entré dans la cité, il a parlé, le roi a entendu. Jonas had to sit and talk to the king. Le roi met en pratique la consigne de qui? De Jonas, et Dieu n'a pas détruit Ninive. And the king put in Ça va c'est prophecy on Jonas. C'est pourquoi ici le peuple qui écoute, s'humilie, If se the citizens répand, are il change. Ce qu'on leur a dit entraîne quoi? Le changement dans les cœurs. C'est là où la solution va faire comment? Ça va venir. That's when solution will come. Mais s'ils ont entendu, If they heard, ils n'ont pas prêté attention, they did not pay ils ne attention, l'ont pas gardé, they did not keep je it. ne peux pas vous mentir, la solution ne viendra. I can't lie to you, solution will not C'est come. pourquoi quand je vois souvent les gens sur Facebook qui disent aux prophètes que vous ne pouvez pas prier pour que Dieu stoppe. Non, écoutez, Dieu ne fonctionne pas comme ça. God doesn't function. Je me rappelle même bien à l'époque du corona, quand ça s'est levé, les gens sur Facebook, que les prophètes prient, non, ils ne peuvent rien faire. C'est venu parce que le prophète est venu avec un message de repentance et le peuple n'a pas fait comment. Écoutez, maintenant le fléau là vient. Et vous voulez que les prophètes y prient comment? Ils peuvent pas. Mais si le message que vous avez donné, vous avez écouté, vous avez gardé, vous avez mis en pratique, ça annule ce que Satan peut faire. Ça va si quelqu'un me suit un peu. Il faut que les gens essayent de comprendre un peu comment ces choses se passent. People should try to understand how this is happening. Comment ces choses se passent. Je vous ai dit, que tu sois pasteur, que tu sois planteur, je vais dire commerçant, peu importe le domaine. Je n'ai pas à me risquer, je vais prier pour toi, je vais te dire certaines choses. Mais ceux qui étaient là, si je vous ai dit quelque chose concernant ce domaine-là, ceux qui étaient là, j'ai dit, je n'ai rien dit. I said nothing. Parce que je me suis rendu compte que les gens n'ont pas apprécié. I noticed that people didn't appreciate Ils it. n'ont pas apprécié. Maintenant, si vous n'appréciez pas, on ne vous donne pas la solution. If you don't appreciate it, I'm going to give the Je vais vous solution. faire comprendre quelque chose. I'm going to understand something. Et on va continuer. Parce que j'ai plus assez de temps. On m'attend aussi quelque là. Je n'étais même pas supposé être là. Je vais vous dire quelque chose. Comprenez très bien. Understand. Le roi Achab The king Asha a échoué dans sa mission. failed his mission. Et il a demeuré sur le trône. He remained on the throne Parce qu'il y avait une femme appelée Jézabel qui le manipulait. because there's someone called Jezebel was manipulating Et you. pourquoi Dieu n'a jamais enlevé le roi Achab jusqu'à ce qu'il suscite Élie? Why did God remove the king Asha until he Parce que raised le up peuple eux-mêmes the people themselves? s'étaient détournés de la volonté de Dieu. Turn away from the ways Ça of veut dire que God. aussi longtemps qu'un peuple se détourne de la volonté de Dieu, vous n'aurez jamais un bon dirigeant. As long as all the people turn away from the ways of God, they will have a good leader. Les gens s'assoient, ils parlent parce qu'ils ne connaissent pas. Puis ce que je vous dis est profond, regardez ces images. What I'm telling you is Aussi longtemps que le peuple se détourne de Dieu, vous n'aurez jamais un bon dirigeant. as long as Montez, vous descendez. all the people turn away from the ways of Faites God, they même will have a vos good leader. élections, faites même quoi que ce soit. Tant que le cœur du peuple ne vient pas à Dieu, ils n'auront pas un bon dirigeant. In the heart Voilà of pourquoi the Achab est resté sur le trône. That's why Sham remained on the throne. Il est resté là. Parce que le peuple s'était déjà détourné. Ils étaient manipulés par la puissance de qui? Des prophètes de Baal. Ils venaient de qui? De Jézabel. That will be C'est manipulated. maintenant ce que Baal disait que le peuple faisait. What God said, that's what the people would do. Parce que déjà, même les prophètes étaient enfermés. Even Ceux qui portaient la voix de Dieu étaient tués. the people who knows the way to Donc, God, quand Dieu a dit, ne touchez pas mes prophètes, ne faites pas du mal à qui? À mes soins. touch my church, Parce belong que to me. moi, j'ai un point pour vous sauver. And Maintenant, je the les envoie pour les enfermer, you are sending to close the pour door, les you tuer. kill them, Par là, maintenant, pris au-dessus. they want to cover you. Avec la puissance de Jézabel, parce qu'elle contrôlait le roi qui? Achab. By the power of Jezebel, we Ça take veut dire que le roi over. Achab a demeuré et la cité est entrée dans quoi? Dans la famine et la sécheresse. The people shall remain as the brightness and the power. Les pasteurs ne vont pas prier. Non, on ne prie pas comme ça. We don't pray La that. prière vient quand il y a eu l'obéissance à la voix de qui? De l'Élohim. Prayer comes when you have the voice obedient. Tu n'obéis pas à la voix de l'Élohim, mais tu veux la prière et tu veux la solution. You don't obey to the voice of the one solution, but C'est ça one. que c'est ça que de renseigner. And then you can promise someone. Dieu veut changer ce moment de crise. God wants to change the moment of Dieu veut crisis. mettre un thème à ça, comme il a mis un thème à l'époque d'Élie avec quoi? La sécheresse. God wants to put the end as he put it in financial Parce qu'à cause de l'attitude du peuple, because of that. Dieu a demandé à Élie de
fermer le ciel. God asked Elijah to close the heaven. Écoutez, parfois des choses arrivent dans une cité, Something happened in dans the city un pays ou dans une ville parce qu'un prophète a été offensé. because the prophet was in Vous offense. comprenez bien la nature des prophètes et quels sont leurs rôles. I want to know the nature of around what is their role. Que nous puissions bien nous tenir et bénéficier de la promesse de Dieu. In order to stand and benefit from the promise of God. Élie s'est tenu, il a dit, je ferme le ciel. And I just stand and say, I close the heavens. Il dit, je ferme le ciel sous ma voix. Je déclare que le ciel-ci d'Israël est comment? Fermé, parce que ce qu'ils font n'honore pas mon Dieu. All of my boys in the La heaven. sécheresse en Dieu. Dryness enter this La place. famine est en Dieu. Family enter. Et Baal ne les a jamais sauvés. No, they never saved them. Je ne peux pas très bien They comprendre. will not get everywhere. Baal ne les a jamais sauvés. Malgré qu'ils étaient soumis à la coutume de Baal. No matter they were submitted to the custom of Ils God. étaient soumis à la religion de They Baal. were submitted to the religion of Ils étaient God. soumis à l'idolâtrie de They Baal. were submitted to the Baal ne religion les of a God. jamais sortis de la sécheresse. God never take them out of Parce dryness. que quand Dieu ferme, personne ne peut ouvrir. When God Et closes quand the il heavens, ouvre, personne ne peut fermer. when you open the door, I can shut Il it. dit, je me tiens, je ferme le ciel pendant 3 années et demie pour vous montrer que abandonner ça et revenir à moi. And I just stand and close the heavens and apologize Ça for ne them. vient pas même tirer. It's all meant to be. Ça, j'ai fait même si du Covid, c'était pour amener le monde à s'humilier devant Elohim. This is of community to bring Dieu the a waters of tous les the moyens pour people. nous pousser à nous humilier face à lui. God has Seulement les given us. cœurs des hommes aujourd'hui qui influencent le monde sont déjà comment? Durs. The heart and faith went today as Comme a le handle. cœur d'Achab était déjà comment? Dur. As the hand of King Joshua was handled. Ça veut dire, Achab qui avait été point par Dieu et établi comme roi, avait même oublié que ce n'est pas les prophètes qu'il a été établi. In Shiloh was established by God. Il a commencé à se He contre les prophètes, enfermer les prophètes, stand against the prophet, close les the door, tuer. kill them. C'est Dieu qui demande à Élie de partir. And Elijah asked Jusqu'à God ce que je te demande de venir. and God asked Elijah to go to Je demande à Assyria. Élie, frère, tu as déjà fermé le ciel, si tu restes toi-même là, tu vas mourir. Mais le moment de la confrontation arrive, Élie, je vais te faire descendre, va affronter qui? Le roi Achab et le prophète de qui? De Baal. When comes the king Ashab and the prophet of Baal. Je ne sais pas si nous pouvons entrer de le I believe that people understand me. C'est un peu ça. Il dit, le peuple sur qui est invoqué mon nom se repent, s'humilie et prie. The people that go my name open the seven Bon, free. qui maintenant te donne les voix de Dieu si ce ne sont pas ses serviteurs? Who probably is the ways of way to give that no savers. Bon, vous avez vu le Nigeria, pourquoi aujourd'hui l'évangile s'est élevé? C'est à cause des difficultés qu'ils ont eues. Why did the gospel revive them? Because of the God in their heart. Ils ont passé par des moments très difficiles. They passed through the difficult C'est maintenant à moments. cause de ces difficultés qu'ils se sont humiliés à qui? À Dieu. Voyez même le Congo aujourd'hui. Aujourd'hui, le réveil au Congo est plus que dans notre nation. The revival in Congo is more than our nation. À cause des difficultés qu'ils ont eues. Because of the God in their heart. Donc les pénétrations, c'est que non pas que les difficultés se lèvent aussi ici pour que vous commencez à vous humilier. Because the community solution is to humble yourself. Et pas le cœur sensible qui écoute la voix de l'esprit. N'attendons pas que les difficultés se lèvent pour qu'on commence à faire comment? À s'humilier. We know what is because of On peut déjà commencer à comprendre. we should start Et understanding. dès que tu comprends, les choses commencent à faire comment? À se fragiliser. We understand too, we start going that slowly. Est-ce que je communique un peu quelque chose dans ce processus? Am I coming something to Nous listen? sommes comme dans une période, je peux dire, c'est comme une vallée. It's just like a valley. C'est comme une vallée. C'est que écoutez bien. Le monde aussi que nous voyons a une face cachée que nous ne pouvons pas comprendre. This world has a hidden face that we can't Tu understand. vois, tout est là. You see, everything is present. Et ce qu'il y a derrière le rideau, What is behind the plan? et tu peux pas imaginer. You can't imagine. Si Dieu ne te révèle pas ça, tu ne peux pas imaginer. If God don't reveal it to you, you can't imagine. C'est comme une vallée, nous sommes prêts à la traverser. Where the valley we are just C'est-à-dire, at point to le passes. bout du tunnel est devant, c'est devant nous. The head of the tunnel is ahead of us. Maintenant, tenons-nous bien Let's stand well. et nous allons traverser sans que nous nous tombons. We are going to cross over without falling. Maintenant, comment nous traverser? How to cross. Of Dans le Psalm psaume 62, le verset 6. 62 verse 6. J'espère que je ne dirai pas son message. Hein? Je devrais faire que vous communiquiez quelque chose. Que vous essayez de mieux vous tenir afin que nous puissions traverser ce petit moment de crise. Psaume 62, la partie du verset 6. La Bible dit quoi? Oui, mon âme, confie-toi à qui? En Dieu, car de lui vient mon espérance. Oui, c'est possible.
Oui, c'est lui qui est mon rocher et mon salut, ma haute retraite, je ne chancellerai. Ça veut dire que celui qui se confie à Dieu ne va pas vivre la difficulté que les autres vivent. Ça peut être un temps périlleux et difficile, mais toi tu ne vis pas ça. C'est parce que tu dis quelque chose à quelqu'un. Toi tu ne vis pas ça, pourquoi? Tu t'es confié à qui? À Dieu. Tu t'es confié à Dieu, mais dit que toi, tu as écouté sa voix et tu marches selon ses instructions. Ça fait maintenant que ces difficultés-là ne seront pas quoi? Ton bagage. Mais si toi, tu fais partie de la même vague des gens qui désobéissent, qui se sont confiés aux choses, aux rudiments du monde et aux nouvelles, aux informations que le monde nous amène, automatiquement tu vas vivre cette difficulté. Je vous l'ai déjà dit, les choses de Dieu, ce n'est pas un rituel. Les choses de Dieu, c'est la pratique. Tu mets en pratique, tu vis le bonheur. Il n'y a pas de demi-mesure dans les affaires de Jésus. Voilà pourquoi maintenant, mettre en pratique ce que Dieu nous dit est comment difficile. C'est quelque chose que, aux yeux nus des hommes, non, c'est pas possible. C'est parce que quelqu'un me suit. Tu vis une situation difficile, de Dieu fait comme ça, pourquoi ça ne donne pas? Ce qu'on te demande de faire là, tu ne vois pas la solution qui peut venir de là. C'est difficile. Mais c'est là où on va te présenter un rituel, on va te présenter une coutume, on va te présenter quelque chose, tu vois, qui va satisfaire ta chair. C'est là où tu vas croire que c'est parce que tu me suis un peu. C'est là où tu vas penser que voilà où il y a la solution. C'est pourquoi Satan donc se rassure parce que nous voyons les choses de Dieu comme des trucs comment difficiles. Mais pourtant au fond, c'est simple quand ton cœur accepte. Nous sommes à la fin de ce temps périlleux, mais je vais aider certaines personnes. Dans le passé, j'ai trop donné de prophéties de façon libérale. Ou de façon légère. Tu ne peux plus faire ça de nous. Pas de vous dire que je ne peux plus. J'ai trop parlé, on a trop méprisé la voix. Il dit que je vais rendre cette voix si précieuse. Je vais la chérir. Je dis ça à moi, ma voix maintenant, je vais faire comment? Je vais chérir ça. Je vais chérir ça. Pour que quelqu'un entende un cri maintenant, pas pour lui la sueur. Parce que autrefois, quand j'entendais le bien lâche, on n'appréciait jamais. On n'a jamais pris en considération. Je vais serrer. Je vais faire comment? Parce que j'ai remarqué que l'être humain, quand tu sais, c'est là où ça l'intéresse. Mais quand c'est de façon ouverte, là, non. Non, lui, non. Il n'est pas dedans. C'est pas comme une source qui est ouverte, tout l'eau coule en abondance. Pour nous de venir sa brebis, il va dire combien ça parce qu'on veut prendre ses chances. C'est parce qu'on voit un peu comment les hommes sont. Il y a une source qui coule, que mon frère, c'est pour toi, viens voir. Mais il va commencer à avoir des pensées contraires, que on a mis ça, pourquoi c'est libre comme ça? Comme une source, on donne ça de façon, on veut prendre les chances. Mais c'est là où on va visser un peu. Il va faire comment? C'est là où on va courir. Donc maintenant, il lui-même va faire comment? Sèche. Que tu entends maintenant un truc, il va te sortir d'une situation, tu vas payer le prix. C'est un truc que j'ai entendu, ça c'est là. On va pousser maintenant les gens à comprendre. Donc on va bientôt sortir de là. Veille. Et prie. Parce que très bientôt, tu risques de manquer de quoi manger. Very soon you risk lacking what to eat. J'ai dit ça sera pour un peu de temps, mais ça sera dur. Mais ça sera pour quoi? Un peu. Mais ça sera comment? It will be very difficult. J'ai envie de dire quelque chose, mais je ne dis pas. I want to say something, but I won't say it. C'est que tu risques de manquer de quoi? You risk lacking what you eat. Tu risques de manquer de quoi si tu ne te tiens pas bien. Et ça sera pour un peu de temps que tu bénis sa parole.